Ni wedi cyrraedd penllanw cystadlu'r gwartheg Limousins, y prif bencampwriaeth, y tarw yn erbyn y fuwch. A mae Buddug Siân o Betws Gwerfyl Goch gyda fi'n gwmni o hyd. Ac i ni wedi bod yn edrych mlaen at hon Do, ysbel fach yn do. dod Buddug. Drwy bore, mae'r cyffro'r beirniadu a dyn ni wedi cyrraedd yr prif bencampwriaeth. Am darw braf sydd gan Tecwyn yn fan hyn nawr, y rhywun wyt ti'n nabod yn dda iawn. Yndi, yndi, um, o um, Gymru a mae o'n danos um, yr tarw sei, seisio grio. Tarw wedi fagu i hun, dwi'n meddwl, gan Tecwyn yn Sir Fôn, mae e erbyn hyn wrth gwrs. A, wel, mae fe'n darw cywir iawn, yn dweud. Pen bach, corff mowr, siapus, tywod, asgwrn ddim rhy fowr. Mae e'n gywir eithriadol, yn dweud. Pwerus iawn. Ydy. Ond mae yna fuwch gryf eithriadol yn ei erbyn e hefyd. Oes, hanes y yn fuwch yma, union. Buddug? Wel, ie, Graham's Ruth ydy hon, a mae hon wedi cael llwyddiant fyny yn yr Highland Show a'r um, Yorkshire Show hefyd. Um, felly, di ddim yn synnu fi bod i uh, heddiw hefyd yn y prif bencampwriaeth yn, yn y sioe. Ac yn fuwch sydd yn gwybod shwt i ddal sylw rhywun. Yndi, yn Drycha i'n union. dangos ei hun, Yndi, y pen yna yndi. lan. A mae fel sei'n dilyn y beirniad bron iawn, yn dwi? Mae, Yndi. mae'n wych, yn dwi? Mae'n mae'n hydiog, mae yna hyd yna, y top line, mae'n mor, mor gywir eto, yn dwi? Yndi, yndi, mae'n dipyn o heffer, o, o fuwch. A drycha'r llo mae'n fagu, mae'r llo yn anhygoel. I ni'n gweld llun da o'r llo fyna nawr, Buddug. Ie, yn union. O dyna sydd yn... T'od, mae'n danos bod hi'n gallu magu lloia a hefyd edrych, dal i edrych um, mor dda. Lle. Yn union. Yn magu'r llo yn edrych ar ôl ei hun hefyd, wedi gwneud gwaith da o'i chael hi'n barod chwarae teg i'r teulu. Dim ar chwarae bach, mae paratoi buwch o'r safon yma ar gyfer y sioe fawr a cael y llo i edrych cystal hefyd. Na, yn union. Mae yna bar gwych fyna yn does. Ond y tarw. Mae e'n darw uh, cywir tu hwnt. Swn i'n meddwl bod e'n yn hen iawn. Mae'n darw reit ifanc, swn i'n feddwl. Ie. Yeah. A'r fuwch wedi mynd â hi. Dyna hi. Fel wedes ti, mae wedi cael llwyddiant mawr eleni'n barod yn do? Do, yn union, do. Edrych ymlaen rwan i weld be, be wneith ein bellach yn yr Interbreed. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r i'r Greyhounds o'r Alban yn dyfe, dwi'n meddwl, Buddug, wedi teithio lawr o'r Alban. Ac y fuwch a hanner, mae rhaid gweud. Ond Tecwyn mynd ar gil wobr gyda'r tarw, felly llongyfarchiadau iddo fe hefyd. Da iawn wir.